target kita suara bersih teman-teman ya. Dia berbunyi di situ. Dan kita sudah siapkan laman di sini teman-teman ya. Nah, mudah-mudahan nanti cepat respon teman-teman ya. Target ini bisa kita amankan, kita bungkus teman-teman ya. Oke, tanpa menunggu lama kita setel kamera teman-teman.
Aduh, betul-betul udah celir ya teman-teman ya. Betul-betul udah sarjana tingkat tinggi. Padahal tadi BL udah datang kemari teman-teman ya. Udah bolak-balik datang kemari. Berpindah-pindah ke sana. Balik lagi kemari teman-teman ya. Namun tidak mau respon dia. Sepertinya sudah sangat berpengalaman teman-teman. Oke lah teman-teman ya, ini sudah siang hari ya. Udah jam 1 tepat ya, waktu Indonesia Barat. Kita putuskan untuk makan siang dulu teman-teman ya. Nanti habis makan siang kita lanjutkan melaman lagi teman-teman ya. Oke, jangan lupa teman-teman dukung terus channel kita dengan cara like, comment, subscribe, dan share teman-teman ya. Oke, terima kasih sudah menonton video kita kali ini. Tunggu lagi video-video kita selanjutnya hanya di Tekukur Sianjur. Salam sehat, salam dari Tekukur Sianjur.